Moin, leve Lüüd. Ik bün weer de Arm. So, ik bün mit den Ladewagen bi mien Hoff ankamen. Aver ik mutt ehrlich seggen, hett sik bargop ganz fein stuur daan. Aver ik fohr jetzt noch mal even hen un besörg mi en Gewicht. En Gewicht, ja, en Gewicht. Dat is dor achtern, ja, dor mutt ik hen, dor is mien Gewicht. Liggt hier noch een in Padd rüm? Nee. Ja, nich för de. Ik glööv, de is de gröttste, nich för de, ja. Ja, krieg ik, krieg ik. Nö. Oh Mann. Wull ik ok, ja, also. Ha. So, jetzt heff ik aver so'n Kabenz-Mann hier. Nu warr ik ja Innenansicht fohren, wa? Oh, dat is ja geil. Dat gung ja fröher immer bloots bi de John Deere. Bi de annern weer dat Binnenansicht fohren ja nich utholen. Aver bi dissen hier, dor maakt dat ja richtig Spaaß. Eenmal lucki lucki na achtern. Mien Maihdöscher beweegt sik ok nich. Wat hett de denn woll weer? Ja. Dussel. Mann. Du arbeidest op dissen Hoff ok nich lang hier. Miene Fresse hier. So wat aver ok. Fohrt denn hier vör Dings lang. Un instellen. Un wat nu? Ha. Wat gifft dat denn nu hier för Probleme? Harr ik ja nich sofort sülvst maken kunnt hier. Miene Fresse. Ach, deshalb villicht. So veel heff ik ok ja noch nich to doon, ne? Du büst raus, nimm di free oder Urlaub oder do sonst irgendwat. Dat beten affohren köönt wi ok sülvst maken. So. Innenansicht. Ik bün ja sowieso hier op Feld togange. Denn köönt wi dat ok sülvst maken. Ja, de hett 'ne Federung, wa? Dor süht man ja, as op en Schipp schaukelt. Oh Gott, oh Gott. So, denn mal togange. Aver ik will jetzt noch in. Ja. Heidewitzka. Na. 15. Na. Ik versöök jüst de. Na. 18, 17, 16, 15. So, so blifft dat. Ach, dor kummt ok, wenn du bargop un daal fohrst, denn kann ik ok sehn, dat he dat Problem hett. Ah, so. Nich hier dat Getriede, nich dat Getriede. Nee, nee. Oh. Jetzt hebb ik seker wat liggen laten. Oh Gott, eerst 7 Prozent. Dat is ja nich veel Bier, ne? Ja, also mit dissen Groten hier, dor maakt dat wesentlich mehr Spaaß, glööv ik, as mit den lüttjen Rökel. Denn wenn man denn den Tempomat drin hett, ah, ik sett mi mal en beten wat anners hen. Denn maakt dat ja al wat mehr Spaaß. Ja, dor gifft ja nix. De Tempomat, de ritt schon wat weg, ne? Oh, ik glööv, op den Ladewagen, dor kriggt dat ganze Feld op. Wo is mien Döschkopf vull? Jo, dat is doch mal eerst even achtertogen, wa? Stopp! So, jetzt kann ik so von een in den annern fallen. Aver so richtig funktioneert dat nich, wa? Jo, dat klappt. Dü, dü, dü. Sünst is immer wieder vör. Komisch, jetzt hoolt he an. Ja, is schietegal, wa? Will wi gor nich över. Dor vörn in de Eck, dor mutt he. 90 %, denn laat uns dat Schiet mal wegbringen. Oh Gott, de olle Wäschliene dor. Ik heff de Dings gor nich löscht. Geiht jüst so goot alleen as mit den Offroad. Segg ik jetzt blots, wiel dat nich funktioneert. Kiene Utrede verlegen, ne? Mach auf das Rohr. Ja, he hollt an, wenn man dor is. Na ja, ok nich verkehrt. Heff ik dor irgendwat instellt, wo ik nich achterkamen bün? Na ja, is ok egal. Even utmaken, kost blots Sprit hier. Hallo. Ach so, verkehrte Knopp. Na ja, kann ja mal passeren. So. Un wedder weg. Ja, so, wi sünd al wedder an't Enn. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat mutt kamen, wat mutt kamen as nächstes, oder, oh, Harm, wat is dor denn nu? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke. Na.